to. Two soldiers in detention for 2 years without trial. I ko soojari fula hani saayiŋ i be kasoo la de, tumoo meŋ na i ye i detain, saayiŋ sanji 2, anduŋ i maŋ i samba kiitiyo la. Jumaa le mu ɲiŋ soojaroolu ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ i be kasoo la, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to ali be a moyi la, i ko de, seefoo, i ka a fo meŋ Père Ba, a ko de, fo seefoolu la positionoo walla seefuyaa, a ɲanta ke la electionolu ti saayiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Muŋ ne ye a tinna seefoo Père Ba ye a fo, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko President Barrow a be GDC, a be a faa kaŋ ne NBR de, North Bank Region. Muŋ ne ye a tinna President Barrow be GDC faa kaŋ, aniŋ jumaa le ye a fo, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la TRRC, kunuŋ musoo doo taata jee, a ko wo buwaa hontolaalu walla wo buwaa dannalaalu, meŋ ye a loŋ ko i ye a jamaa le kaŋ kaŋ, i be taama kaŋ nuŋ wo le kaŋ. A ko de biriŋ i ye a keemaa muta, i ye mantoora kuu jamaa le laa a kaŋ, i ye a yankaŋ kati baake, baake, baake. Jumaa le ɲiŋ musoo ti, aniŋ a keemaa mu jumaa le ti, i ye a muta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Canada aniŋ Ireland, i fanaŋ kafuta Gambia ma saayiŋ, i be keloo meŋ na puru Rohingya musilimoolu mennu be wo maafaŋo la, puru ka loo i la kuwo la, International Criminal Court. I ko saayiŋ banku fula kafuta Gambia ma wo keloo la de. Jumaa le mu ɲiŋ ti walla i be muŋ ne ke la kaŋ Rohingya musilimoolu ye, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko GDC la député doo, ɲininkaaroo ke Attorney General, meŋ ye a loŋ ko ate minister, ate le minister meŋ marata tiliŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko de, a si katakoo bee ke BYM, Barrow Youth Movement, a ko i si stop politikoo la kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ GDC député ti, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la family moolu walla dimbaayaalu meŋ ye a loŋ ko Jonglei ye wolu la moolu faa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I woosiita de, i ko i ye katakoo bee ke ɲiŋ Jonglei i si i samba kiitiyo la de. Kaatu itelu maŋ seewoo kuwolu be laariŋ ɲaameŋ. I ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo la, a bi naa bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Interior Minister, minister meŋ marata na bankoo kono tankoo la, walla bankoo kono kuwolu la. A ye kumandiroo ke Gambiyanoolu la, ko moolu bee si i buloo kafu ɲoo ma ka Immigration Department ka i maakoyi, ka katakuwolu bee ke n na national document o, meŋ mu ID card aniŋ feŋ koteŋolu, puru foreignerolu kana soto. Interior Minister ye wo fo mintoo le, anduŋ muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Kibaarolu to, Foroyaa newspaper wo le ye a safee la kibaari taa la, Nelson Mane, a be report kaŋ ka bo naŋ CRR, a ko Alhaji Père Ba, meŋ ye a loŋ ko ate le mu seefoo ti Ɲaani District, Central River Region, a ko a diyaamuta, a ko seefoolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ, a ko i la positionoo walla i la palaasoo, a ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu le ɲanta electionoo ke la, walla i la tundoo moolu, wolu le ɲanta electionoo ke la ka seefoolu tomboŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la ka a fo ko ka a tomboŋ, ka i ke appoint walla president ye i tomboŋ, walla ka a fo ŋa a ke ite le. Seefoo Père Ba ko a maŋ ɲaŋ na laa la wo ɲaama. Père Ba, meŋ ye a loŋ ko ate bota Ɲaani le, aduŋ a ko ate la tundoo la niŋ i ye a juubee, alkaali 86 wo le be ate la tundoo la. A ko anduŋ ɲiŋ alkaaloolu bee i bota saatewolu le to. Woto puru seefu kiliŋ ye tara ɲiŋ alkaaloolu bee ɲaato, walla ɲiŋ bankoolu, walla ɲiŋ saatewolu bee ɲaato, a ɲanta ke la electionolu ti de. I be a je la ko saate diŋolu moo wo moo be wo maafaŋo la, i si kaŋ soto puru seefoo meŋ i lafita a la, wo ye tara ali la tundoo la, seefoo Père Ba ye a fo. Père kontinuyeta ka a yitandi ko, a ko seefoo doolu bi jee, wolu ka tapaleyaa aniŋ nakaroolu niŋ jenkoolu, i ka a ke i la dookuwo kono, niŋ i naata i la dookuwolu la, kaatu i ka semboo meŋ soto, walla i ka laa meŋ na, wo le mu ko, nte la seefuyaa moo te m bondi noo la jee, kaatu ŋa a ke ite le, ntelu la family, walla ntelu la kaabiloo, ntelu le ka seefuyaa jamba ɲiŋ tundoo la, woto moo te nte bayi noo la. A ko niŋ a tara electionoo keta, wo bee be faliŋ na le, Père Ba ye a fo. Père kontinuyeta ka a yitandi ko, a ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta juubeeroo ke la jee. Tumoo meŋ na a be diyaamu la kunuŋ, biriŋ Constitutional Review Commission, kafoo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a londi puru ka bankoo mara kitaaboo juubee ka falindiroolu ke a la, biriŋ i taata kawuru i be diyaamu kaŋ jee, ko seefoo Père Ba ye ɲiŋ fo wo dulaa no. Père kontinuyeta ka a yitandi ko, a ko niŋ i ye a juubee, Constitutional Review Commission, Act of Parliament na, walla bankoo la mara kitaaboo wo le ye a londi, puru ka 1997 constitution o ka a juubee, ka falindiroo doolu ke jee, ka naa ka new constitution o walla luwaa kutoo naa fee, meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu bee be lafi la a la wo le ɲaama. Père Ba ko woto de, niŋ a tara seefoolu wolu be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tu la i ɲaa le ma, a be kaabakuyaa la baake. Woto tumbu walla tundoolu meŋ ye a loŋ ko seefoolu bi jee, wolu le ɲanta karitoo fayi la puru ka seefoolu tomboŋ, ka a fo kibaaroo to. A ko alkaaliyaa, tooɲaa, wo ɲanta tu la a ɲaama le. Kaatu niŋ i ye a juubee saatee wo saatee, a niŋ a la taarikoo le walla moolu le sotota meŋ ye a loŋ ko wolu le wo saatee found. A ko bari seefuyaa maŋ ɲaŋ na taa la wo ɲaama de, a ye a fo kibaari taa la le. Moo doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta jee, i ka a fo a ye Jibi Salla, wo fanaŋ bota daameŋ, wo le mu Kerr Samba, a fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. A ko seefoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la moolu ɲaato wo maafaŋo la, walla daa wo daa bankoo kaŋ, wolu ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i elect la, walla karita fayoo le ɲanta ke la puru ka seefoolu tomboŋ. A ko, we want to be independent, ntelu ɲanta tara la n faŋ ne bulu. Woto niŋ a tara bankoo mara la kitaaboo m be taama la wo le la, kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a sunta maraloo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto n ɲanta karitoo fayi la seefoolu le, Jibi Salla fanaŋ ye a fo kibaari taa la le. Mister Salla kontinuyeta ka a yitandi ko, a ko seefoolu de, wolu ɲanta ke la moo moo ti, a maŋ ɲaŋ na ke la ka a fo doroŋ ka i muta, ka i naafee, ka a fo kaari le be ke la seefoo ti. Woto bankudiŋ fanaŋ ye ɲantoolu soto sako itelu la tundoolu la, puru ka tara keefoolu tomboŋ kaŋ, walla ka eleksioŋo ke ka seefoolu tomboŋ. A ko niŋ a tara peresidaŋo seefoo tomboŋ, seefoo be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tara la peresidaŋo le kooma waatoo bee la, anduŋ a la political agenda, a be wo le faasaa la. Kaatu a be sila la ko niŋ a tara niŋ peresidaŋo maŋ tara kankiliŋ, a si ke noo peresidaŋo be mbayi la le, a ye a fo kibaari taalaa le. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko, i ko Salla Sarr, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu musoo le ti, a diyaamuta ɲiŋ dulaa to. A ko de, Gambia jaŋ niŋ i ye a juubee, seefoolu mennu bee be Gambia jaŋ, a bee, moo haafoo bee mu kewolu le ti. A ko bari musoolu fanaŋ ɲantoo soto la puru ka ke seefoolu ti bankoo kaŋ. Niŋ a tara bankoo mara kitaaboo falinta, walla niŋ a tara bankoo mara kitaaboo be laariŋ ɲaameŋ. Woto niŋ a tara kartefewo be ke la, musoolu fanaŋ si niyoo soto puru ka loo ka tombondiroo ke, walla ka i daa bula seefuyaa ɲiniŋo to ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ kaatu i fanaŋ na ɲantoo le mu, a ye a fo kibaari taalaa le. A ko seefoolu de, ate fanaŋ kambenta aniŋ seefoo la kuwo la meŋ mu Pierre Bah ti. A ko i ɲanta eleksioŋo le ke la. Kaatu kuu le meŋ ye a loŋ ko, wo le be a tindi la bankudiŋolu walla tundoo moolu be kaŋo soto la, ka a fo jumaa le be tambi la ɲaato. I ko Madame Salla fanaŋ ye a fo. Puru ka kono fanundi baake, naata nuŋ ŋa senimaariŋ soto ate ɲiŋ line to, meŋ ye a loŋ ko ate le Head of Communication ti ate ɲiŋ Constitutional Review Commission, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono, bari a ka munta a la telefonoo ɲiŋ a be faariŋ ne ate ɲiŋ saayiŋ tenteŋ. Bari a ka munta seefoo Pierre Bah a be meŋ fo ke wo le seefoolu, ate la miiroo mu meŋ ti, wo le bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono, i ɲanta ka karte le fayi i ye. Seefoo Pierre Bah, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲaani tundoolu la, ate le mu jee seefoo ti. A ye a kaŋo dii, ate mu seefoo ti ɲaa wo ɲaa, bari a ko seefoolu niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, bankoo mara kitaaboo kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be naa kaŋ teŋ. A ko i ɲanta kaŋo dii la tundoo moolu la le puru eleksioŋo ke, ka seefoolu tomboŋ. A ko niŋ i ye a juubee, seefoo doolu bi jee ka tappaleyaa aniŋ nakaroolu ke i la dookuwo kono. Anduŋ i ka believe meŋ na walla i ka tara laariŋ meŋ na walla ko ntelu la kaabiiloo, ntelu le ka ke seefoo ti, moo te nte bayi noo la. A tinna fo i buka tiliŋ noo i la dookuwo kono. A ka munta hani bii His Excellency President Adama Barrow a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ a la banku bee murumuruŋ la. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye tili 12 a ye wo ke santoo to, saayiŋ teŋ a be ate ɲiŋ kombo kono. Daameŋ ye a loŋ ko a be murumuruŋo ke kaŋ jee. Kunuŋ President Barrow a ye mitiŋo ke ate ɲiŋ Brikama Dala saatewo to aniŋ ate ɲiŋ kombo la meŋ. Daameŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ate ɲiŋ banku diŋolu ye, aniŋ banku diŋolu fanaŋ ye i la kumakaŋolu fo President Barrow ye. Naata nuŋ ko ŋa Tabora Bojang soto ate ɲiŋ line to, Standard Newspaper la kibaari taalaa, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa President Barrow kunuŋ mitiŋolu keta nuŋ mintoo la aniŋ i ka muŋ ne fo ate ɲiŋ mitiŋ dulaa to. Hello, Tabora. Hello. Hello. A ka munta Tabora m maŋ tara ka a soto ate ɲiŋ la, a ka munta network o ɲiŋ. Hello. Hello? Yeah, i be live King FM Radio 94.7. Thank you, Jara. Kunuŋ President Barrow a ye mitiŋo ke saatee jumaa ɲoolu le to, aniŋ mitiŋo ɲiŋ taata nuŋ ɲaadii le? Ok, kunuŋ mitiŋolu, Brikama South mitiŋo keta Busura Ba. Wo le keta first mitiŋo ti. Then from there, second mitiŋo keta Brikama North, wo keta saatee miŋ to, wo lem Jalambanti. Then last mitiŋo ŋa a je, wo keta Lamin, Kombo Lamin, wo le keta last mitiŋo ti, miŋ keta kunuŋ. Waatoo miŋ ye a loŋ ko mitiŋo be keriŋ, Kombo North la député meŋ mu Alhaji S Dabo ti, fo a maabeeta ate ɲiŋ mitiŋ dulaa to, niŋ a maabeeta a ye muŋ ne fo jee? Well, Kombo North, under Jalambang, ŋa a je second mitiŋo keta wo le to. So, Alhaji S Dabo, a si tara noo beŋo to, but a maŋ soo feŋ jee, m maŋ a je, anduŋ m maŋ announcement o fanaŋ moyi ka a tu ko comme ka a fo a maabeeta le. Ok, come in, please. Fo minister meŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le Hamat Bah wala Musa Drammeh maŋ concern raise, muŋ ne ye a tinna député ɲiŋ a maŋ maabee mitiŋ dulaa to? Haa, no, this time m maŋ wo je, because ŋa a je ne ko Hamat Bah wala Musa Drammeh, ŋa a je ko i ye moo doolu maa nuŋ koomanto, miŋ ye a loŋ ko i maŋ maabee, miŋ be ko Sandu la député, miŋ ye a loŋ a maŋ naa Sandu mitiŋo to, miŋ keta Dasilame. Ŋa a je Hamat Bah fanaŋ, mitiŋo keta Kampasa, a ye former army general Lantoŋ Bontamba, a blame, i ye a jalayi, a ko muŋ ye a tinna a maŋ naa beŋo ɲiŋ to. So, but ɲiŋ mitiŋo ɲiŋ, m maŋ wo moyi jee, but ŋa a je fanaŋ, third mitiŋo miŋ keta Lamin, ŋa a je ate keta mitiŋo ti miŋ ye a loŋ ko, n si a fo mitiŋ juuriŋ baa. Because ŋa a je ko Bembala la député, miŋ ye a loŋ Honorable Saikouba Jaji, miŋ ye a loŋ a be nuŋ UDP, but patiyo naata a fo i ye itolu bayi patiyo kono le. So, a fanaŋ be moolu kono miŋ ye a loŋ a ye podium o taa, a diyaamuta jee, anduŋ a ye kuma jamaalu fo jee, minnu ye a loŋ a be semberiŋ politikoo la karoo la. Aniŋ a la former party teema kuwolu minnu tambita jee, aniŋ muŋ ne ye a tinna fanaŋ i ye itolu bayi. Because ate la miiraloo to, a ko ate, a lafita ka president o le faasaa ka a daa bula bankoo la ɲaato taa to. But a ye a yitandi comme a la patiyo ɲiŋ, wolu maŋ tara ka lafi, maŋ tara nuŋ ka sow wo la, so a ko wo le ye i kuuyandi, because a ye a yitandi fanaŋ faŋ ko 3 years ɲiŋ faŋ, a ko niŋ i ye a juubee faŋ a kuwo ɲiŋ, a tabita député buŋo le kono, ate la miiraloo to, a ko a tabita député buŋo kono, kabiriŋ waatoo miŋ na, Brussels donors meeting, kabiriŋ time miŋ na, mansakunda, European Union ye a yitandi ko i ye kodoo dii i la miŋ bi taa la 1 A ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ kumaasita DPP kuŋo kono, because itolu la moolu, a ye buloo jori i la partiyo la, a ko i la partiyo kabiriŋ wo waatoo la i ye a loŋ ko, niŋ i ye a tara presidentoo bula continuer a la development la, aniŋ a la faka minnu be ke bankoo kaŋ. Woto moo te a jindi la noo jaŋ electionoo miŋ ka naa. So a ko ate kabiriŋ wo waatoo le, ate balanta puru ka duŋ kuu kono miŋ ye a loŋ ko, ka duŋ, n te a fo a ye miŋ fo faŋ, ka duŋ kuu kono miŋ ye a loŋ wo le dictatorship. Wo kaatu dictatorship, Gambianolu ye a bayi le, anduŋ ate te duŋ na kuu kono miŋ ye a loŋ wo le be dictatorship mutandi la jaŋ. Fo, come in, please. Come in, come in. Ok, ŋa a je fanaŋ, biriŋ diyaamu latol, comme government la karoo la, Hamat Bah diyaamuta jee. A fanaŋ ye kuma jamaa fo politikoo la karoo la. A ye a yitandi ko faŋ, niŋ i ye a jiibee section 91B, miŋ ye a loŋ ko député ye wo faliŋ ne, i ye a faliŋ ne, n si a fo keruŋ karoo la. So wo section 91B, wo ka a yitandi comme député niŋ i ye i la partiyo kono, i maŋ hani wo, niŋ i maŋ baŋ, i si noo député kuŋo kono fo janniŋ i la sanji luuloo be baŋ na. So a ye a yitandi ko wo luwaa ɲiŋ faŋo biriŋ a naata naŋ, a ko ate ye miŋ fo presidentoo, wo lem ko presidentoo ka naa ɲiŋ luwaa sign. Wo presidentoo maŋ soŋ, presidentoo ko a ye ko m be ɲiŋ luwaa sign na le, because a be n na député la. A be allow la le puru i ye dookuwo ke, i te moo juubee la, i te partiyo juubee la, parce que i be bankoo la dookuwo le ke la. So a ko anduŋ, wo waatoo duŋ, ate president la kumoo a maŋ laa a la, a ko bari bii, puru i ye ɲiŋ députéolu bayi UDP, a fele saayiŋ i naata i kafuta Barrow la, a ko woto presidentoo, a ko lem right party to Gambia, because a ka kuwolu je le faŋ, hani i maŋ futa naŋ. Ok. A kam da tabora fo meeting dulaa ɲiŋ fanaŋ to, presidentoo ye development kuwolu fo, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ yuruwaa la with Seku Bah too, meŋ mu ye a loŋ ko wo lem député ti jee, Busumbalankolu la suuloo mu meŋ ti, aniŋ presidentoo ka a fo i ye puru a be a jaara la ɲaameŋ, fo a ye wo kuma siifaalu fo jee? Haa, a ye kumoo fo le, a ye i la suuloolu fo le, a ye a yitandi ko saatee minnu ye a loŋ i be lamin dantaŋo la, because a ye a yitandi ko ate la maafaŋo la, a la constituency kummaayaata baake le. A ko because niŋ i ye a jiibee i santoo miŋ bee ka bo Gambia aniŋ gaasieloo, a ka bo a la constituency le. A ko niŋ i ye a jiibee fanaŋ Gambia, airport kiliŋ baa miŋ be Gambia, a be a la maafaŋo le. A ko ɲiŋ dulaa mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata, a ye saateelu fo minnu ye a loŋ ko i be lamin na dantaŋ na saateelu la, minnu ye a loŋ ko i ye kuraŋo need. Aniŋ siloolu fanaŋ, a ye siloolu fo minnu ye a loŋ ko a la constituency moolu, i suulata a la, a diyaamuta le, a ye siloolu fo le, aniŋ i la suula kuwolu, bari mansakundaa la karoo la, m maŋ jaabiroo moyi, because moo fula diyaamuta jee, minnu ye a loŋ mansakundaa la karoo la, presidentoo faŋo diyaamuta, aniŋ Hamat Bah diyaamuta jee. Aniŋ Hamat Bah la diyaamoo kono, a maŋ jaabiroo je ka a yitandi ko i ye plan jumaalu le soto puru ka ɲiŋ maakoyi siifaa ke, ate la diyaamoo taata politikoo kono, a ye, n si a fo faŋ, UDP faŋ i la, ŋa a miira i la ɲaatonkoo, diyaamoolu be fo kaŋ ko UDP la ɲaatonkoo, a ye kumoo doo fo miŋ keta sali ke ɲiŋ mitiŋo to. Bari Hamat ye a yitandi ko, a ko UDP la ɲaatonkoo, a la wo kumoo ɲiŋ, puru ka President Adama Barrow ka a kumandi Yaya Jammeh tembe, a ko wo mu ɲandiri baa le ti, a ko UDP la ɲaatonkoo, i be a kumandi la puru a si i boloo seyi a la wo kumakaŋolu la. Fo ka seruŋ President Barrow ye a fo nuŋ Brikama ko a be wifi ke la jee, wo le ɲiŋ jamaani labaŋ wifi ti, ka a ke siloo kaŋ, ate ɲiŋ street lightolu bala, aniŋ wo siifaalu miŋ ye a loŋ ko moo jamaa ye a fo niŋ wo keta nuŋ Brikama faŋ, Brikama la keeɲaa ɲiŋ a be faliŋ na baake. Kunuŋ President Barrow ye mitiŋo ke Brikama, kumakaŋo meŋ je ko ɲiŋ siifaa, fo a ye a senkaŋ jee le, niŋ a ye a senkaŋ, a ko waati jumaa le a be a ke la jee? Well, m maŋ wo kumakaŋo moyi, because m bee ye a loŋ ne ɲiŋ promise le ti miŋ ye a loŋ a keta seruŋ ne. Anduŋ biriŋ mitiŋo ɲiŋ ka siifaa, moo jamaa ye ɲiŋ laa ko, a kumoo ɲiŋ a si ke noo presidentoo be muru la ka a seneyandi, walla ka a la loodulaa yitandi a kuwo ɲiŋ na. But ŋa a je ko mitiŋ fula minnu bee keta Brikama la banta la, miŋ keta Jalambaŋ aniŋ miŋ keta Busura. Presidentoo ye miŋ yitandi wo lem ko i ye planoo soto puru ka lopitaanoo loo, a ko because a taata Katta le, a ye projectoo studio jee, so Katta miŋ ye a loŋ ko lopitaanoo be loo la Brikama saatee kono miŋ ye a loŋ wo le be ke la, a ko a be ke la modern lopitaanoo le ti, referral hospital. Miŋ ye a loŋ ko moolu be bo la naŋ Banjul le, i ka naa naŋ Brikama, instead of moolu ka bo Brikama, i ka taa nuŋ Banjul, ko kuwo be nuŋ ɲaameŋ. A ye wo planoo fo, anduŋ a ye a yitandi fanaŋ ko kuraŋo fanaŋ be soto la, a ye Jalambankoolu promise ko OMTV, i be kuraŋo soto la, anduŋ a ye a yitandi fanaŋ ko i be jiyo fanaŋ soto la. Gaadinoolu fanaŋ, agric minister fanaŋ diyaamuta, a ye a yitandi ko projectoo be jaŋ ne, projectoo miŋ ye a loŋ ko a be ka daafeŋolu balundi, wo project baa le. Aniŋ Jalambaŋ be benefit la jee le. So, but niŋ a maŋ ke wo ti, presidentoo maŋ kuma fo street light loo la kumoo la, a la achievementsolu fanaŋ a ye i fo le, because n si a fo kunuŋ Jalambaŋ mitiŋo to, n si a fo a kandita jee le, presidentoo kandita jee le. A ye a yitandi ko faŋ, a ye kuu jamaa le ke jaŋ ɲiŋ sanji 3 kono, miŋ ye a loŋ ko Gambia nene maŋ a soto sanji 50 aniŋ feŋ kono. A ye a yitandi ko faŋ, ate le, a dammaa lem presidentoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye bridgeolu loo sanji 3 kono, a ye bridgeolu loo miŋ taata bridge saba, a be siloo loo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a taata kilomita 400, a ko a be karambuŋo loo kaŋ, karambuŋ 50. Anduŋ fanaŋ, feŋ jamaa miŋ ye a loŋ ko wo mu a la developmentolu le ti. So a ko so, Jalambankoolu daal, i si naa naŋ, i ye naa naŋ, tiloo be malariŋ daamiŋ, i ye naa naŋ jee, i ye kafu a kaŋ, a yitandi la ko ate maŋ naa je ka karte ɲiniŋ. Bari Jarammankoolu fanaŋ ye moolu fo, fondinkee doo diyaamuta fondinkeelu tooyaa la jee. A yitandi ko itolu taa, itolu meeta apprenti yaa la le, i meeta moolu nooma le, hani saayiŋ itolu maŋ feŋ soto noo. So a yitandi ko saayiŋ na itolu Jalambankoolu, i be siiriŋ fensoo le kaŋ. Moo wo moo si naa noo ka itolu maakoyi, ka i ɲaa siti. A ko itolu be bula la wo le nooma. But president ye a yitandi la ko haa, ate dammaa le si i ɲaa sita noo. Because a ko ka bo jaŋ janniŋ 2021, ate lem president ti, anduŋ bankoo la keesoo, bankoo la naamoo la keesoo be ate le bulu. So a ko niŋ a maŋ ke ate ti, moo wo moo naata naa ko Jalambankoo le, m be ali maakoyi la, m be project o dii la ali la, m be ɲiŋ dii la ali la. A ko a kumoo ɲiŋ te soto la noo. So a ko woto a tara na, ate ti daamiŋ, saayiŋ i si maakoyiroolu soto. Fo Hadram Sidibe, Minister of Youth and Sports, fo a diyaamuta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to? Hadram niŋ a diyaamuta a ye muŋ ne fo jee? Well, Hadrame maŋ diyaamu, because comme ŋa a fo i ye ɲaamiŋ na last time, Hadrame, a diyaamuta mitinoo to miŋ keta Bansaŋ. Biriŋ a bota wo la, ate, mitinoolu minnu bee keta, n si a fo saayiŋ sambi too be baŋ na, kuu saba doroŋ. Hadrame maŋ diyaamu foloo, m maŋ feŋ moyi a la, a ka tara mitinoolu to le, anduŋ fondinkeelu ka diyaamu, a ka fondinkeelu la, a ka i la suula kuwolu moyi, a ka i la concerns-olu, aniŋ itolu la faka muŋ ne ke i la baluwo le, a ka wolu moyi le. Bari hani saayiŋ, m maŋ a moyi a ye response ke foloo. Bii president be meeting o ke la minto le, niŋ a tara a be ke la? Yes, bii meeting-o, first meeting-o be ke la Tanje. Then Sintu Alhaji fanaŋ meeting-o be ke la jee. Then last meeting-o a be ke la Sukuta. Sukuta. A baraka baake Tabora. Thank you so much. Baraka kera. A baraka baake Tabora Bojang, miŋ ye a loŋ ko ate lem Standard Newspaper la kibaari taalaa ti, anduŋ ate le fanaŋ niŋ president be ate ɲiŋ banku bee muruŋ muruŋo la. A ka muru naŋ Lamin kaŋ doroŋ. A ka munta President Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko seruŋ a ka munta kabiriŋ a ko a be wifi ke la Brikama, kibaaroo ɲiŋ a si semboo soto baake niŋ i hakiloo be a kaŋ, hani BBC i faŋo ye a report le ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia falindi la baake. Bari a ka munta this time around president o meeting o ke la Brikama, a maŋ wifi kuwo ɲiŋ a maŋ wo fo. Fo mansakundaa ye a bayi le baŋ? Is it in the pipeline? A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a maŋ seneyaa. Haa, wo ma, ko i ye a fo ɲaamiŋ, wo maŋ seneyaa ntelu ma, kaatu president le ye a fo ko a be wifi ke la jee, meŋ mu ɲiŋ jamaa labaŋ internet connection o ti, miŋ ye a loŋ ko i si telephone o use noo aniŋ feŋ koteŋo la, a tara i maŋ subscribe to any other GSM operator. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko Birikamankoolu kontaanita wo la baake, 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 biriŋ i ye wo moyi, president o ye a fo. Bari ko after kuwo ɲiŋ naata dee, i maŋ naa kuma moyi. Bari meŋ kuumaata, fo a kuumaata, President Adama Barrow, promise after promise, a ka promise-olu ke baake, baake, baake. Biriŋ a siita aniŋ saayiŋ teema, anduŋ niŋ i ye a juubee with the current economic situation, Gambia be meŋ kono teŋ, Gambia la fankoo be laariŋ ɲaameŋ, Gambia ka kodoo soto buloolu meŋ la, ɲiŋ promise-olu bee n silata fo ɲiŋ be fulfill noo la. M maŋ a loŋ ate be jikiriŋ muŋ ne la. Kaatu already, tubaaboolu ye moolu promise meŋ na, kodoo meŋ bi naa, ntelu maŋ any sign je ka bi naa kaŋ. Niŋ a tara president saatee wo saatee ka wolu promise ko m be ɲiŋ ne ke la, ali maŋ meŋ soto noo 53 years, Jawara la mansakundaa aniŋ Yaya Jammeh la mansakundaa, nte be a ke la le. Saatee wo saatee, moo si a fo noo a ka wolu promise le. Jamaa si ɲininkaaroo ke President Barrow, a be kodoo ɲiŋ bondi la mintoo le? Kaatu niŋ i ye Gambia la fankoo juubee, it's a tax based economy. Gambia la kodoo walla fankoo, a ka a bondi daameŋ, wo lemu ko naamoolu. Niŋ a tara Gambia la naamoo kaniŋ, President Barrow be jikiriŋ wo le la, woto promise-olu ɲiŋ nte maŋ a je is coming to fulfill so soon. A ka munta a ye a fo, Tabora ye a fo a la kumakaŋolu kono ko kunuŋ Lamin meeting-o ɲiŋ was more of politics, politikoo siyaata nuŋ jee baake, anduŋ niŋ i hakiloo be a kaŋ seruŋ fanaŋ President Barrow niŋ a ka diyaamu Gambianoolu ye, a ka a fo i ye le ko niŋ meŋ opposition-o meŋ naata ali la jaŋ, a ka ali ye ko politikoo, ali a fo a ye ko President Barrow ko ntelu maŋ politiki ɲaa soto m be banku dookuwo la. Bari yet still, a ka munta i ye niŋ president o hani a tara nuŋ ko a ye wo fo, n ka a je ko hani ate faŋo niŋ a tara nuŋ ko a buka a fo a daa la directly, aniŋ meŋ be siloo kaŋ, they embark on the same thing. Kunuŋ a ye meŋ koŋ, bii a ka soŋ a la le, moo si a fo. Moo si a fo noo, hani a tara faŋ president cannot control la, president te diyaamu la ali mara noo la, ka a fo ko ali be ɲiŋ ne fo la meeting dulaalu to. Bari niŋ a tara ate faŋo siloo waliyaŋ, ko ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke politique kacaa ti. Bankudiŋolu fanaŋ ɲanta wo soto le, walla bankudiŋolu fanaŋ, Gambianoolu, miŋ ye a loŋ ko for the past 53 years, ko ntelu be ɲiŋ system siifaa le kono. Niŋ mansa naata doroŋ ka meŋ ke ka a jayi lemu, ka a tentu ka a jayi. Doolu bi jee faŋ, i buka i la suuloolu faŋ fo a ye. Ka a fo doroŋ ite le mu kuu ti, walla ite le mu meŋ ti, ntelu be ite le je, ntelu be kartoo fayi la ite le. Wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kunmaayaa. Ite la lafoo, niŋ i ye a yitandi ballot box o to, i ye tombondiroo ke mansa ye, i ye a tambindi for the next 5 years, a ye tara jee. Saayiŋ kuwolu be ate le bulu, ate le ɲanta ke ite la dookuulaa ti. Ite maŋ feŋ soto koteke i ɲanta meŋ fo la a ye. A ka munta députélu miŋ ye a loŋ ko UDP ye wolu le bayi, yet still i mu Gambia la députélu ti. I think they should avoid that. Ka i faŋ jamfandi ka president la too ɲiŋ ka a yelemandi a bulu ka a ke politikoo ti. Earlier on Sunday, ŋa Seeku Maro ɲolu soto le ka i ɲininkaa wo la, but yet still, i be bambandiŋ ne ko itelu be politikoo ke kaŋ president ye. I ye a loŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, wo karoo la nte buka president o blame baake. N ka Gambianoolu le blame in totality. Because niŋ i ye a juubee ka president olu muta ɲaameŋ, i la president olu muta ɲaameŋ, ye ke mansa la le. So a be kummaa la baake puru mansa, ntelu Gambianolu fanaŋ, ntelu ye kuni n na governance systemoo kono, marali ɲaa, ka niŋ i ye moo tomboŋ puru a ye tambi i ɲaato, a ye bankoo dookuu, i ye saritoo le dii a la, walla i ye dookuwo le dii a la, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo ke la ite le as a citizen. Ite maŋ jari koteke, walla ate maŋ kummaayaa koteke, ite ye tara looriŋ ka taa ka a tentu ka a jayi. Ate le ɲanta ka ite tentu ka i jayi, ka dookuwolu ke ite ye ate tomboŋ meŋ na. Bari Gambianolu, time and time again, ntelu ka tu ɲiŋ siifaa le la rek. Ntelu le ka n na mansakewolu faliŋ n bulu ka i ke dictatorolu le. Ntelu le ka n na mansakewolu faliŋ ka i ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi naa ntelu faŋo yankankati la sooma. At the next minute, ntelu faŋo le ka naa loo ka i jalayi. Woto a be kummaa la puru ŋa n na right loŋ, ŋa a loŋ ko presidentyaa lanta mintoo le, walla presidentyaa muŋ ne mu a loŋ kaŋo ti, i ɲanta ka muŋ ne ke bankoo ye. Niŋ banku diŋo le wo loŋ doroŋ, i la presidentoo le be kuwo ke la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta meŋ ke la. Hani bii ka tenteŋ. Witness says witch hunters made me carry human skull. Ate ɲiŋ Mafuji Ceesay wo le ye a safee Standard newspaper, a ko Ali Marr, miŋ ye a loŋ ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a baluuta ate ɲiŋ Yaya Jammeh la buwaa deemoo, a ye meŋ ke ate ɲiŋ 2009 saŋo. I ko kunuŋ ate le ye a fo tooɲaa commission ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ hadamadiŋo kunkuloo i ye wo le taa i ye a dii a la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Buwa Jarra laalu ko i naata naŋ faŋ ka a fo a ye faŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a la suwo kono sindi. Anduŋ kabiriŋ a la koridaa kono i ye jee siŋ faŋ, ate ɲiŋ hadamadiŋ kunkuloo i ye wo le tara jee, a ye a yitandi. I ko Marr a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ deemaarilaalu naata jee, a ye a yitandi faŋ ko wolu niŋ moolu le naata jee miŋ ye a loŋ ko soojari fuloolu le wo ti, anduŋ kabiriŋ i futata nuŋ, i futata nuŋ a la suwo kono. I ye a tara nuŋ ko faŋ ate la dimbaalu be kontoŋolu la. A ko wo ɲaama le wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye object doo dii a la. Wo le mu i ye feŋo doo dii a la miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a bondi, i ko i ye wo bondi a la koridaa ɲiŋ ne kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye nuŋ ko itelu kana feŋ ne siŋ jee, anduŋ i be feŋ ne faŋo ɲini kaŋ a la koridaa kono. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ate be nuŋ, wolu ye feŋ ke nuŋ ko i be dinka siŋolu la a la suwo kono. Wo ɲaama le doroŋ jee niŋ jee doroŋ i fintita naŋ, i niŋ hadamadiŋ kunkuloo fintita naŋ, tubaaboolu ka meŋ kuma la skull la, i naata naŋ puru ka a dii a la, i ye a duŋ a buloo kono. A ko wo ɲaama le ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a jaahalita, anduŋ a kuwo ɲiŋ ye a jomolindi baake. A ko hani ka naa fo bii la, ate maŋ a loŋ wo hadamadiŋo kunkuloo ɲiŋ i ye wo bondi mintoo le, ate ye a yitandi. I ko Marr a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ buwaa deemaarilaalu, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kunkuloo ɲiŋ faŋ i ye a dii a la, i ye a duŋ a buloo kono. Anduŋ ate taamata meŋ bi naa siyaa la waranto miŋ ye a loŋ ko kilomita talante, a ye wo taama le ka taa boosoo doo to miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ baturoo la, a ye a yitandi. A ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲaato domandiŋ ne a naata realize, waranto ɲaato domandiŋ ne a naata a kalamuta ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ buwaa deemaarilaalu faŋo be nuŋ meŋ ke kaŋ, wo le mu ka a je ko i be nuŋ feeroo le landi kaŋ, ka a je ko puru moolu si a fo faŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋo le faŋo domo. Wo ye a saabu faŋ fo kunkuloo ɲiŋ a ye wo saareŋ a la suwo kono, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi ko kabiriŋ i ye ate arrest, i ye a niŋ a bala baara musoo doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo arrest faŋ, meŋ mu Isatou Marr ti. Ate niŋ Koli Marr, aniŋ fanaŋ wo mu a baara musoolu ti fanaŋ. Awa Marr, aniŋ a ko waatoo ɲiŋ faŋo la, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ saasaariŋ baake, a ye a yitandi. A ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la baara musoo ɲiŋ be nuŋ saasaariŋ baake. Bari a ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ buwaa deemaarilaalu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ soojaroolu ye wo foroseetoo dundi boosoo kono, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko nte bi taa kaŋ waatoo meŋ na, niŋ a maŋ ke n na ɲiŋ police saasaariŋo ti, a dindiŋo, moo maŋ tu ate ɲiŋ buŋo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. I ko another survivor, moo doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a baluuta a kono, i ka meŋ kumandi Adama Gassama la, i ko a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ko bataa kuu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taki ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ fanaŋ to, a fanaŋ ye a dantee. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a keemaa fanaŋ, wo fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a bataata baake ate ɲiŋ Buwa Jarra laalu bulu, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, i ko Barrow is killing GDC in NBR. Ate ɲiŋ Omar Bah wo le ye a safee ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu Jokadu, meŋ mu nuŋ Jokadu la chairmanoo ti, ate ɲiŋ Gambia Democratic Congress tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC ti. I ko a maŋ mee baake, wo le ye a la resignation tender, walantuma a ko a ye foɲo laa ka futa President Adama Barrow le ma, i ye a yitandi. I ko a ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko GDC faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be faa kaŋ natural death, wo le moo bulu buka i maa, i siŋ buka i maa, ate ɲiŋ ɲoomi kono i be faa kaŋ ne, a ye a yitandi. I ko Ousman Jallow, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a bota ate ɲiŋ GDC kono, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a bota GDC le. Anduŋ kabiriŋ a ka bo jee, a niŋ a la entire committee members, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko mu GDC committee ti, ate wo tundoo ɲiŋ kaŋ, ate niŋ wolu bee sawunta President Adama Barrow yaa, ate ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte la loodulaa mu meŋ ti, wo le mu faŋ nte sawunta President Adama Barrow le yaa, bayiri faŋ ŋa a je le ko GDC siniŋ saama maŋ tara wolu bulu, tubaaboolu ka meŋ kumandi no future, wo maŋ tara i bulu, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko n si a seneyandi i ma baake ka kuwo ɲiŋ sembentuyandi, ka a fo i ye faŋ 100 wo 100, siidulaa 95, wo bee mu GDC faasaalaa le ti, Jokadu niŋ ɲoomi, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko President Adama Barrow aniŋ GDC, President Adama Barrow a be GDC faa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Komi Mama Kandeh ko, 2016 saŋo a fanaŋ ye a ke Yaya Jammeh ye ɲaameŋ, i ko a ye a fo ate ɲiŋ Standard newspaper ye. I ko kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye a ɲininkaa ka a fo a ye muŋ ne ye a tinna i bota GDC, i ko ate ɲiŋ Jallow meŋ mu Ousman Jallow ti, a be jaabiroo ke kaŋ a kuwo ɲiŋ na ɲaameŋ. A ko a ye politikoo mu meŋ faŋo ti wo le nafaa ti, anduŋ wo ɲaama faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n lafita tara la dulaa le to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ moolu be n na kummaa ɲiŋ je la. Wo ɲaama faŋ nte n na kanoo walantuma saayiŋ nte n na lafoo, ŋa a sawundi ate ɲiŋ President Adama Barrow le yaa, a ye a yitandi. A ko we are looking for development. Ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m be suulariŋ meŋ na, wo le yuruwaa faŋo ti, a ye a yitandi. A ko niŋ Barrow si wo yuruwaa naa fee naŋ ntelu ye, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kummayaa la baake puru ŋa sawuŋ a, wo le faŋo ye a saabu nte ye GDC bula, a ye a yitandi. I ko Jallow ye a tentendi ka a fo waatoo meŋ na ko GDC la vice chancellor, miŋ ye a loŋ ko wo le be Kerewan Area Council, aniŋ fanaŋ a la councilor miŋ ye a loŋ ko wo le be Medina Ward, aniŋ fanaŋ a la sirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be regional, tubaaboolu ka meŋ kumandi chairmanoo la, a ko wolu bee resign ta le ka futa President Adama Barrow ma, a ye a yitandi. I ko a tentendi ka a fo waatoo meŋ na ko GDC mu moolu le ti, party le ti miŋ ye a loŋ ko i ye laahidi jamaa i ye wolu le taa ntelu ye n na tundoo ɲiŋ to, anduŋ i nene maŋ a timmandi n na fannaa ɲiŋ na, warantuma n na tundoo to, a ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Ousman Jallow, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko bari nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le keta, warantuma meŋ ɲanta m be a fo la le. GDC fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tere, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye kuu kende jamaalu fanaŋ ke n na dulaa ɲiŋ to. A ko a ye a yitandi faŋ ko if all political parties, political party wo political party ye meŋ, naata nuŋ ko GDC ka meŋ ke fanaŋ ye wo ke, a ko de nuŋ saayiŋ teŋ bankoo falinta, a ye a yitandi. Bari a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko but in our case, ntelu la suuloo be daameŋ warantuma ntelu la keeɲaa ɲiŋ to, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be kummayaa la baake saayiŋ teŋ puru ntelu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n na lannoo ŋa wo sawundi President Adama Barrow yaa, bayiri faŋ ntelu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko yuruwaa lafita meŋ na baake, President Barrow le si wo dii noo, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko itelu la main objective, warantuma i la haminama kuwo mu meŋ ti faŋ, wo le ka president faasaa a la politikoo la fannaa la, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, Jallow ko be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko kabiriŋ itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i la kanoo ɲiŋ i ye a sawundi President Adama Barrow yaa, a ye a yitandi faŋ ko saayiŋ teŋ a ka munta a la palaasoo ɲiŋ a yuruwaata le. Bayiri faŋ i ye ate ke Secretary General of the Barrow Fans Club. A ye Jokadu la fannaa la i ye a ke wo le ti, anduŋ niŋ a la tundoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu region ɲiŋ ti, i ye a ke youth mobilizer ti for North Bank Region, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a la sawuŋo President Adama Barrow yaa, a mu feŋ ne ti, i ko kibaari taalaa ko kabiriŋ a be a ɲininkaa kaŋ President Adama Barrow la sa winoo puru a si mansayaa soto noo ate ɲiŋ sanji fulanjaŋo ɲiŋ to warantuma sanji 5 koteŋo. A ye a yitandi faŋ ko political party maŋ tara Gambia. Hani UDP faŋo wolu te loo noo la President Adama Barrow fee, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama le President Adama Barrow wo le be gaɲee la ate ɲiŋ presidential carte final la, a ye a yitandi. Standard newspaper ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko GDC la MC Cham Junior, kabiriŋ i ye a contact puru a ye kuma ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ate ɲiŋ Ousman Jallow la kalaamiroo la. I ko Mister Cham, miŋ ye a loŋ ko wo le MC Cham Junior, Ousman Jallow la kalaamiroo la, a ye i bayi le ka a fo wolu mu kumoolu le ti miŋ ye a loŋ ko kuma kenseŋolu le mu, tubaaboolu ka meŋ kumandi propaganda la, miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ne ka jamaa filindi doroŋ, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko m be meŋ faŋo fo la i ye foloo ke, wo le mu Jallow ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ acting ne ti. A be palaasoo meŋ faŋo to a be nuŋ jee le ka jee jiibee doroŋ ate ɲiŋ Jokadu constituency, a ye a yitandi. Bari a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a waati jamaa bi jee warantuma a meeta le nuŋ, kabiriŋ wo palaasoo ɲiŋ ŋa a bondi jee warantuma ŋa a foɲondi wo palaasoo to, a ye a yitandi. A ko m be meŋ faŋo fo la i ye, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ŋa a bayi wo palaasoo to warantuma kabiriŋ ŋa a bondi jee, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa poliisoolu le faŋ kumandi fo i ye diyaa GDC la motorcycle warantuma masiba ye wo diyaakuyaa taa a bulu, a ye a yitandi. A ko a ye ko in any case, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ na taa President Barrow yaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ntelu terendi, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a falinta le komiŋ ɲankonkoroŋo, tubaaboolu ka meŋ kumandi caméléon na, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko a ko ɲiŋ faŋo miŋ ye a loŋ wo le Ousman Jallow ti, a ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo waatoo faŋo a be PDOIS la, moo jamaa ka i kumandi Doola, i ko MC Cham Junior ye a fo. MC, i ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko GDC mu party le ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i be bambandiŋ baake ate ɲiŋ North Bank Region ne. Anduŋ faŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ chairmanoo, warantuma mennu ye a loŋ ko wo le mu i la siirantiyolu ti ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ na, aniŋ prominent members, moo faramansandiŋolu, wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ate ɲiŋ GDC la waatoo bee la, a ye a yitandi. MC tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko m be a fo la i ye, ka a fo i ye faŋ party le mu ate miŋ ye a loŋ ko faŋ growing bigger there, a ko a mu party le ti miŋ ye a loŋ ko GDC, i mu party le ti miŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ i be wara kaŋ ate ɲiŋ ɲoomiloo fannaa la aniŋ Jokadu, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Ousman Jallow a la kalaamiroolu miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a ko ate taata ate ɲiŋ Barrow le. Anduŋ Barrow ye North Bank Region ɲiŋ bee taa le, warantuma miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Kerewan la tundoo ɲiŋ kaŋ, ko a ye woto bee taa le. A ko a be meŋ fo la ate ɲiŋ Ousman Jallow ye, a be a fo la saayiŋ a ye a fo President Adama Barrow ye ko a la darajoo ɲiŋ a ye a tasti, ka a je faŋ ko a ye jii doroŋ karte fayoo ye ke, MC Cham Junior ye wo challenge ɲiŋ, warantuma wo kumakaŋo ɲiŋ a ye a landi a ye. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko GDC, i ko ate ɲiŋ North Bank moo doo bi jee, miŋ ye a loŋ wo le Ousman Jallow ti, a ko President Adama Barrow a be GDC faa kaŋ ate ɲiŋ North Bank Region ne, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta MC, a be a fo kaŋ ne ko wo faŋo mu Doi supporter le ti, a ka munta i ye wo bayi force to bondi jee le. Bari a ka munta a ko President Barrow be GDC faa kaŋ in North Bank le. I think President Barrow la kampoo is imposing more threat. Silandiri baa i be wo le ɲori kaŋ GDC kaŋ. Kabiriŋ ŋa a je le moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka bo GDC ka i la allegiance yitandi President Adama Barrow. Kumaasandi ate ɲiŋ Pa Girigara miŋ ye a loŋ ko a loota nuŋ karte fayoo la jaŋ mayoral election o ɲiŋ to. Ŋa a je a be President Barrow. Mamba Jik Njie miŋ ye a loŋ ko wo mu nuŋ i la PRO le ti, a be President Barrow la kampoo. Aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko waati niŋ waati GDC si a fo ŋa wo bayi le janniŋ a be sawuŋ na President Barrow yaa. Wo mu tooɲaa, in all indication, n ka a yitandi, GDC, ate mu party ti meŋ ye a loŋ ko President Barrow camp, a be la moo jamaa le taa kaŋ. Whether that is true on the ground or not, bari kibaari kayitoolu mennu ka finti jee, ŋa a je ko moo jamaa ka i la allegiance yitandi President Barrow la. Anduŋ niŋ wo keta, n ka a je, GDC la camp fanaŋ ka naa ka wo deny. Ka a fo ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ tara GDC, i ye i bayi le janniŋ i be sawuŋ na. So we don't know which is which, bari n be n na investigative journalism ke la, ka a yitandi, walla ka kisikisiroo ke fo tooɲaa tooɲaa ɲiŋ moolu, itelu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka bo GDC camp willingly, ka kafu GDC ma or not. N be wo naa fele la in our subsequent news bulletins. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ, a ko GDC NAM asks AG to stop BYM political activities. Ate ɲiŋ Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, a ko GDC la National Assembly member meŋ bota ate ɲiŋ Niamina East, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke ate ɲiŋ Attorney General and Minister of Justice la, puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ, walantuma kafoo miŋ ye a loŋ ko wo lem Barrow Youth Movement, puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si i dandi, puru ka president la political agenda ɲiŋ ka wo faasaa, bayiri faŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke political party ti, walantuma i maŋ register ko mu political party le ti, i ye a yitandi. I ko Omar Ceesay a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko Barrow Youth Movement for National Development, i registerta ko itelu mu NGO le ti, anduŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i baara le puru ka political activities, walantuma ka mammaŋ politikoo la fannaa la, i ye a yitandi. A ko this is why, ɲiŋ ne faŋo ye a saabu nte mu moo ti miŋ ye a loŋ ko n be kumandiroo ke kaŋ ate ɲiŋ AG la meŋ mu Attorney General ti, puru a si a la semboo ɲiŋ taa, a ye Barrow Youth Movement for National Development, i la political kuwolu a si i buluu dandi wo fannaa ɲiŋ na. Anduŋ a naata nuŋ ko i balanta ka i lamoyi a la yaamaroo la, a si i deregister walantuma a ye i bondi a la kayitoo kono. I ko a ye a fo Standard newspaper telephone kumandiroo to. I ko a be ate ɲiŋ AG, a be kumandiroo ke kaŋ ate ɲiŋ Attorney General la, ka a tariyaata ɲaameŋ ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a si safeeroo ke ate ɲiŋ Barrow Youth Movement ma, puru ka a fo i faŋ ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuwo meŋ joko ɲiŋ siifaa, a ka meŋ kumandi, a keɲanta ye a la meŋ mu nonsense ti. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko naata taa noo la koteke, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le tambita kunuŋ, bii n te wolu taa noo la, i ko a ye a yitandi. Honorable Ceesay, i ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a be ate ɲiŋ Barrow Youth Movement, a ye i tuumi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ NGO ye i faŋ murundi wo la. A ye a tara nuŋ ko i la lontankaŋo mu meŋ ti wo lem ka President Adama Barrow ka kampaaɲoo ke a ye aniŋ ka a la politikoo fanaŋ faasaa, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko President Adama Barrow meŋ mu Gambiyanolu la ɲaatonkoo ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a fansuŋ political party soto foloo, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama leŋ ate ɲiŋ Barrow Youth Movement for National Development, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i register le ka ke NGO ti, a ye a yitandi. Bari wo ɲaama hani wo bee ɲaama fanaŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ political activities walantuma politikoo la fannaa la, i ka mammaŋ baake wo fannaa la, a ye a yitandi. A ko anduŋ niŋ i naata ate ɲiŋ luwaa la karoo la, NGO lu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i daamoɲa ka tara ate ɲiŋ politikoo kono. A ko saayiŋ teŋ niŋ i ye Barrow Youth Movement je, wolu be moo ti miŋ ye a loŋ ko i be politikoo walantuma i bi taa kaŋ ate ɲiŋ president la meeting walla walantuma president la banku bee murumuroo, i be politikoo ke kaŋ a ye. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ ka soŋ a kuwo ɲiŋ na, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n be a fo la i faŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be maaboriŋ NGO too kooma le. Meŋ mu kafoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke mansakundaa la bundaa ti, i be maaboriŋ wolu kooma le. Bari n be a fo la i faŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ political party in the making. I mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko politique party le mu, ɲaa siniŋ saamoo i be ke la wolu ti, a ye a yitandi. I ko Ceesay a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Gambiyanolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲanta ka sinfaa ɲaalu taa ate ɲiŋ Barrow Youth Movement na kuwo ɲiŋ to le. Bayiri faŋ ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa fahaamuroo soto baake, kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le create walantuma wo le yeleta ate ɲiŋ Yaya Jammeh la waatoo la. A ka meŋ kumandi Notorious ate ɲiŋ Green Youth la, kafoo miŋ ye a loŋ ko a ko wolu mu kafu saŋaroolu le ti walantuma kafoo le ti miŋ ye a loŋ ko i jarinteeyaata baake anduŋ opposition le batandi nuŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko what interest those, a ko meŋ ye a loŋ ko meŋ ye ntelu nafaa baake, meŋ be president ɲiŋ faŋo bala, wo leŋ ka a je faŋo, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, fo president faŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲininkaaroo ke kaŋ. Nte n kafuta President Adama Barrow ma, fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko political party le be President Adama Barrow bulu, i ko a ye wo ɲininkaaroo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ntelu bee wuli, anduŋ ŋa a je faŋ ko we stop this nonsense. Ɲiŋ keɲanteeyaa ŋa a dandi, janniŋ a be tardee la, a ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Ceesay, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ President Adama Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ka a ke president ti saratoolu le kaŋ. Aniŋ wo saratoolu mu, a la semboo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka a abuse. Walantuma semboo meŋ be a bulu a maŋ ɲaŋ ka a tiliŋ ate ɲiŋ sembentaŋolu la, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko he was not asked. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ a ɲininkaa nuŋ puru a ye development naa fanaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ de. Ŋa a ɲininkaa nuŋ meŋ na wo leŋ ka a je ko n na dookuu bundaa la a ye falindiroo naa fanaŋ jee. Anduŋ ɲiŋ miiroolu niŋ hamoolu moolu ye ɲiŋ meŋ soto a ye, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wolu buuɲaa waatoo bee la, a ye a yitandi. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye a ɲininkaa ka a fo a ye fo GDC faŋ, ate ɲiŋ Barrow Youth Movement for National Development, walantuma BYM Barrow Youth Movement, fo i ye silandiroo ye wolu naa fanaŋ alkamba walantuma masilaŋo. I ko Ceesay a be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko concern lem aniŋ suuloo lem, a maŋ ke GDC dammaa la kuu ti. Bari m be ɲiŋ kuwo ɲiŋ m be a raise kaŋ ne puru Gambiyanolu bee si i daakeŋ fee jee, walantuma i bee bo a kuwo ɲiŋ kalama ka a je ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ doroŋ, anduŋ bee ɲanta ka a bayi le. Sekondu nte ye a feel ko, walantuma ŋa a je ko kuwo miŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu niŋ saratoolu moolu maŋ taa, wo ɲaama le wo le ye a tinna m be a kuwo bayi kaŋ a ye a yitandi. I ka a tintendi ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye kalamiroo laa, a ye wolu dismiss, walantumu a ye i bayi. Ka a fo faŋ ko miiroo miira meŋ ye a loŋ ko wo le naata naŋ ko GDC supporters, walantumu GDC la kanuntiyolu saayiŋ teŋ i be i la allegiance walantumu i la kanoo ɲiŋ, i be a sawundi kaŋ President Adama Barrow ma jamaa baa la, a ko kumakaŋo ɲiŋ a ye a bayi le, a ye a yitandi. I ka a tintendi ka a fo waatoo meŋ na ko genuine supporters, moo miŋ ye a loŋ ko wolu mu GDC kanunte sobewolu ti, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee le be GDC bala le, aniŋ GDC be wara kaŋ ne luŋ wo luŋ, a ye a yitandi. A ko a supporters, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na kanuntiyolu ti, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be kalamiroo ke, walantumu i ka kalamiroo ke, ka a fo wolu kafuta President Adama Barrow ma. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ a maŋ sabati, bayiri wolu faŋolu le fintita naŋ, i ye a yitandi ko itelu maŋ kafu President Adama Barrow ma, hani bii i be GDC le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko ate ɲiŋ GDC la député, ate le ye kumandiroo ke ate ɲiŋ AG la meŋ Attorney General ti, pour Barrow Youth Movement na politikoo la fannaa la i ka maaɲaa meŋ ke jee, walantumu i ka maa politikoo la fannaa la ɲaameŋ, i si a kuwo ɲiŋ dandi, a fintita ate ɲiŋ Standard newspaper bala. Ko ka continue kibaaroo la, two soldiers in detention for 2 years without trial. Ko soldier fula hani saayiŋ i be kasoo la, tumoo meŋ na sanji 2 a ye wo sii le anduŋ i maŋ i samba kiitiyo la. Foroyaa newspaper wo le ye a safee, i la kibaari taa la Mustapha Jallow. Ko Gambian sojaroolu moo fula hani saayiŋ i be kasoo la sanji 2 saayiŋ, bari i maŋ i samba kiitiyo la. Anduŋ kibaaroo meŋ ye a loŋ ko a bota GAF, wo le mu Gambia Armed Forces, wolu ko hani saayiŋ i maŋ kaŋo soto i be ɲiŋ sojaroolu la kuwo laa la ɲaameŋ, i ye a fo Foroyaa newspaper ye. Kibaaroolu konteta ka a yitandi ko ɲiŋ sojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kasoo la teŋ, wolu le mu Warrant Officer Class 1 Ismaila Jammeh, aniŋ Warrant Officer Class 1 Alieu Jeng, ɲinnu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ sanji 2 i be kasoo la, bari hani saayiŋ i maŋ i samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ye a fo Foroyaa newspaper ye. I ko a be diyaamu la ɲiŋ kibaari taa la ye, Lieutenant Malick Sanyang, meŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy spokesperson ti meŋ ka diyaamu Gambia Armed Forces tooyaa la. I ko kunuŋ, a ye a fo ɲiŋ kibaari taa la ye, a ko de hani saayiŋ itelu maŋ kaŋ soto officially, meŋ ye a loŋ ko wo le be bo la mansakundaa bulu, ka a yitandi ko ɲiŋ sojaroolu mennu be kasoo la teŋ, i be i la kuwo laa la ɲaadii le. I ko de hani saayiŋ sojari kundaa maŋ kaŋ soto i la kuwo la, i ye a fo kibaaroolu to. A ko de, ɲinnu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ i be kasoo la tooɲaa, niŋ a tara i la kuwolu laata ko wo doolu, wo sojari doolu la kuwolu laata ɲaameŋ, wo moo naanoo. Kaatu wo sojari doolu, ŋa kaŋ soto meŋ ye a loŋ ko a bota mansakundaa bulu. I ko de ŋa ɲiŋ wo sojaroolu bula, anduŋ wolu bee mu joŋgulaalu le ti, saayiŋ teŋ ŋa wolu bula le. A ko bari de ɲiŋ doolu, hani saayiŋ m be baturoo la de, m maŋ kumakaŋ soto meŋ ye a loŋ ko wo le be bo la mansakundaa bulu, ko m be ɲiŋ na kuwo laa la teŋ ne. I ko ke spokesperson ye a fo. A continueta ka a yitandi ko, a ko niŋ i ye a juubee tooɲaa, itelu they are aware of constitutional provision. A ko tooɲaa, i ye a loŋ ne ka bankoo mara kitaaboo kuwo landi ɲaameŋ. A ko bari ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sojaroo la kuwo be laariŋ ɲaameŋ. A ko de wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara, is beyond them. Wo tambita itelu la dookuwo la, walla a tambita i la kuwo la, niŋ i la saratoolu be laariŋ ɲaameŋ. A fo kibaari taa la de. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko, a ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i be kasoo la, doolu fanaŋ tarata nuŋ kasoo la jee, bari i ye wolu bula le. Kaatu kumakaŋo soto meŋ ye a loŋ ko a bota santo, ka a fo ko i ɲanta wolu bula le. Bari hani saayiŋ ntelu maŋ kuma soto meŋ be bo la santo, ka a yitandi ko de, ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i bula le, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko, a ko bari, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i be detention kono teŋ, moolu ka siloo soto walla i la family niŋ i la dimbaa moolu, i ka naa le ka i juubee waatoo bee la, anduŋ i be meŋ kono doroŋ, i be detention meŋ kono, wo le mu i ye i mara le kampoolu to doroŋ, i buka finti ka sayi suwo kono. I ko bari waati wo waati moolu ka taa le ka i visit, sako i la family moolu, PRO ye a fo kibaari taa la de. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko, a ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko saa, a be ntelu bulu le, bari de, ntelu be baturoo la hani saayiŋ de. Niŋ ŋa kumakaŋo soto, meŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ, walla i ye a yitandi ko i ɲanta i la kuwo laa ɲaa wo ɲaa, ntelu be i laa la wo le ɲaama, a ye a fo kibaaroo to. I ko Warrant Officer Class 1 Jammeh, Ismaila Jammeh, i ye ate arrest nuŋ koomanto, i ye a detain Yundum Barracks, arajuma luŋo la, March karoo tili 17, 2017. Anduŋ mennu ye a pick, walla mennu ye a taa, wolu le mu Gambia Military Police, wolu le ye ate arrest. I naata a samba Guard Battalion meŋ be Fajara, janniŋ i be a bondi la jee ka a samba detention center doo to. I ko Warrant Officer Class 2 Jeng, i ye wo fanaŋ muta le, tumoo meŋ na ate be sabatiriŋ Hamza Barracks, i taata i ye a arrest 2017 saŋo kono. Anduŋ ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu former bodyguard ti, na former Vice President Isatou Njie Saidy, ate le ka a kanta nuŋ. A ko bari, a toolu fanaŋ be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta taa la daafoo 2017. Bari i naata ate too bondi wolu kono, tumoo meŋ na i ye kaŋo soto meŋ ye a loŋ ko a bota former CDS bulu, Ousman Badjie, ko i ɲanta ka a arrest le. I naata ka a arrest, i maŋ soŋ a ye taa peacekeeping na daafoo, i ye a fo kibaari taa la le. Hani saayiŋ kibaaroolu to, N ye n too la keebaa miŋ na, wo le mu Jali Burama Konte ti. Bari i ka a kumandi Tata Keebaa, wo le ne Konte Tata Dindiŋ. N be beŋo miŋ to bii, pour ka n na albumo la kuwo le saata moolu ye. Albumo ɲiŋ a be ke la ɲaadii le, a be taa ɲaadii le, a bota ɲaadii le, julu ɲaadii le bi jee. Haa, n be wo le beŋo to bii. N ɲanta launch la karoo tili 7, Penchami Hall a be ke la wo le to, December karoo tili 7. Anduŋ trackolu ɲiŋ miŋ bi jee, a taata le track 17. Bari track doo be jee miŋ mu kele ti, wo le faŋ mu albumo too ti. Wo le mu n ka naa keloo ke, n ka naa kele. Kaatu n mu Gambiyankoo le ti, n ka Gambiya la taaɲaa koroosi baake. Kaatu saayiŋ teŋ ŋa a je moolu be kele kaŋ baake politique kuwo la, a maŋ daŋ politikoo dammaa la, i be kele kaŋ diinoo fanaŋ na karoo la. A maŋ daŋ diina keloo la, n dammaalu fanaŋ be duŋ kaŋ ɲoo la. Kaatu ɲiŋ be ɲiŋ politique party doo le to, ɲiŋ doo be ɲiŋ politique party doo to. I kaŋolu ka sele ɲoo kaŋ, i ka ɲoo neŋ, i ka lafi kele la, i ka doolu faŋo buutee. So, wo le ye a ke n naata ɲiŋ juloo murundi naŋ pour ka Gambiyankoolu hakkiloo samba naŋ. I si a je ko n be politikoo le kono, politikoo ka taa le. Bari baadiŋyaa ɲanta sabati la n teema le. A ka munta i be i la albumoo launch la on the 7th of December. Anduŋ m be a je kaŋ fanaŋ ST, meŋ mu Brikama Boy, a fanaŋ be a la albumoo launch kaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye fansoo soto baake. I ye a miira ɲiŋ ti i la album launch ɲiŋ a te a jeopardize la, wala tuma a si a muluŋ jawuyandi? Hani de, nte ŋa a je positively le. Ɲiŋ mu kayira baa le ti. Kaatu Brikama musicien baa fula be funti la pour ka taa industry maafaŋo la. Wo ɲanta ke la Brikama ye, a ɲanta ke la n ye sapoo le ti. N ɲanta sapu la a la le. N kontaanta baake, ST ye tara Stadium, nte ŋa tara Pencami Hall. A be Brikama kaŋo jamfandi la baake le. A na programme fuloolu i te ɲoo batandi la. Kaatu moo wo moo niŋ a la music background lom, aniŋ a la fans background lom. Haa, n te ɲoo maa la faŋ. Ŋa a je Tata kunuŋ ma aniŋ Tata bii ma, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kiliŋ. Saa, i ye a ke noo ɲaadii le ka a je ko i ye albumoo bondi miŋ ye a loŋ ko 17 tracks, a ka munta a maŋ sooneeyaa baake. I ye wo manage noo ɲaadii le fo i ye ɲiŋ tracksolu bee kafu noo ɲoo kaŋ pour i ye wolu ke i la albumoo kono? Ok, Ala, i ye a loŋ niŋ Ala ye moo maakoyi, a ye i maakoyi le. Kaatu saayiŋ n lanjuuruta le, bari n siŋo doroŋ ne lanjuuruta. Bari n hakkiloo be a noo to le, n buloolu be a noo to, n ka kosiroo ke noo, n ka denkiloo laa noo. N duŋ ka sii n ka miira, n ka kuwolu miira, niŋ ŋa kuu miŋ miira, n ka a je ko ɲiŋ batu ŋa a ke juloo ti. Wo ka n maakoyi baake. Wo le ye a tinna ŋa julu 17 bondi noo. Disabled Foundation, wo lom lanjuurtoolu la maakoyi keeɲaa. Kaatu nte faŋo mu lanjuurtoo le ti saayiŋ. Bari nte la lanjuuroo ɲiŋ, n fisiyaata doolu ti le. Kaatu doolu be lanjuuririŋ, i be siiriŋ dulaa kiliŋ ne, i buka taa noo. Hani moolu lafita i samba la dulaa to, i buka taa noo. Doolu be jee, i ka taa noo, bari taaraŋo te i bulu. So n ko n batu ŋa foundationo loo, ŋa maakoyiroo ɲini pour ka puusupuusoo saŋ, minnu ye a loŋ ko i ka lafi taa la dulaa to, i buka taa noo, i si puusupuusoo taa. Minnu ye a loŋ ko i baramata le, wo i lanjuuruta bari i si taa noo, n si crutchesolu dii wolu la, taamaraŋ dokoo dii wolu la. Tata Dindin Jobarteh, miŋ ye a loŋ ko a be a la albumoo launch la on the 7th December, ate ɲiŋ pencoo miŋ ye a loŋ ko wo be ke la ate ɲiŋ sibiti luŋolu faŋo ti, daa miŋ ye a loŋ ko a be a la albumoo launch la jee, miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ke le ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. We all come out and support, m bee ye naa ka Tata Dindin Jobarteh ka a support ka a la albumoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a be wo le launch la. Bayiri faŋ a ye a fo ko a la kodoo miŋ ye a loŋ ko a be a soto la jee faŋ, tala teŋ buŋo walantuma, kara doo bi jee a be wo dundi la meŋ kunto, wo le ate ɲiŋ Disabled Foundation ti, miŋ ye a loŋ ko a ye wo loo, ali ye a moyi ɲaameŋ a be a fo kaŋ ko doolu bi jee i buka taama noo aniŋ wo siifaalu, ka puusupuusoolu saŋ ka moo doolu deemaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta Lamin, on the 7th, nte bi taa le, i bi taa le fo? On the 7, a be ke la album launch diimaa baa ti, ŋa a loŋ Tata Dindin mu jaloo le maa ti miŋ ye a loŋ ko a la jaliyaa a faramansata baake, biriŋ 80s ka taa saayiŋ teema. Niŋ a ye kosiroo ke doroŋ, moo jamaa le ka kontaani a la. Ko a ye a fo ɲaameŋ, a lanjuuruta le, bari wo maŋ a bali a hakkiloo la, a la yiriwaa wo maŋ bo a noo to. Hani saayiŋ a ka i miira le positively, niŋ i ye a juubee albumoo ɲiŋ, ali ka naa kele, a ye meaning meŋ soto a kummaayaata baake baake, anduŋ a naata timeoo le la, timeoo meŋ ye a loŋ ko Gambia la political situation o ɲiŋ is very fragile, niŋ i ye a juubee politikoo la karoo la, a ye moo jamaa le waalindi, pour wo album siifaa le launch ka moolu entertain, at the same time moolu educate, beteyaata baake, baake, baake. A ka munta ŋa ɲininkaa ka a fo a ye aniŋ ST la album launching, i ye a loŋ ST fanaŋ taa mu on the 7th. Amazing, man. I ye a loŋ, musician fula le mu, i ye a loŋ ko i la kosiriɲaalu maŋ kiliŋ. Moo si a fo noo, moolu mennu bi taa i la ST la misikoo la walla launching to, aniŋ moolu mennu bi taa Tata Dindin na launching, wolu mu two different people le ti. Jamaa jamaa, youth folk miŋ ye a loŋ ko fondinkelu jamaa, wolu le bi taa la ST la karoo la. Niŋ i ye a juubee, keebaa la moolu aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko moolu le mu kosiri feŋo walla kooraa ka diyaa i ye baake, baake, baake. Wolu le bi taa Tata Dindin na area la. Ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i bee i la fan base, different people le mu. So, i te ɲoo affect la. Ite be mintoo? Nte be neutral le. A kamita janniŋ m be finti la ate ɲiŋ studio ɲiŋ kono, i si ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ dundi ka a fo ali ye ko faŋ ate ɲiŋ kuluŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko ate boyita ate ɲiŋ Mauritanie la ate ɲiŋ baa kono, anduŋ i be a fo kaŋ faŋ ko moo 57 wo le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i foota i niyo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Moo jamaa le bi jee, i be a fo kaŋ ko kuluŋo ɲiŋ a keta mu feŋ kuluŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ ate ɲiŋ Gambia le, ka taa nuŋ ate ɲiŋ baakuwo la miŋ ye a loŋ ko i lafita ka futa nuŋ daameŋ, wo leŋ ate ɲiŋ Spain ti. M maŋ a sabatindi noo, jumaa ɲolu leŋ ate ɲiŋ moolu ɲiŋ ti, aniŋ fo Gambian dinkelu le be ate ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ kono. Saama m be a kata la baake mennu ye a loŋ ko wolu le marata ate ɲiŋ siifaa la, meŋ mu immigration department ti, m be kata la baake ka i ɲininkaa ka kibaaroo ɲiŋ ka a sabatindi jumaa ɲolu le be jee, aniŋ kuluŋo ɲiŋ a boyita nuŋ ate ɲiŋ ɲaadii le. Kabiriŋ i ye a fo faŋ, i la fueloo ɲiŋ walantuma essence fo gasoil lem, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ, wo naata accident faŋo a saabu, a ye ate ɲiŋ moolu maa ate ɲiŋ baa kono. Janniŋ m be finti la, n se ɲiŋ kankulaaroo sindi ali ma ko United Democratic Party, UDP, meŋ ye a loŋ ko wo le be North Bank Region, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la le ko i be tenturoo aniŋ jayiroo sii la moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita moo wuli jamaa puru ka taa maabee i la political rally baa meŋ ye a loŋ ko wo le keta Badebu Salikeɲe koomanto, anduŋ wo dulaa kiliŋo lem, i ye moolu muta faa ti aniŋ baa meŋ mu Ibrahima Njie ti, aniŋ Aji Yam Seka, meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la deputy party leader ti, wo luŋ kiliŋo lem wolu bee keta. Ko i be tenturoo aniŋ jayiroo dii la moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu bee la waatoo bula ka naa kafu ɲiŋ mitiŋo ma, walla ka mitiŋo ɲiŋ ke mitiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a kidimata baake, baake, baake. I ko i be special thanks walla i be buɲaa kerekere dii la meŋ la, wo le Honorable Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la patiyo ɲaatonkoo ti. Honorable Aji Yam Seka, meŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy patiyo ɲaatonkoo ti. Honorable Lamin Dambun Dibba, meŋ ye a loŋ ko ate le mu senior administrative secretary ti UDP. Ate i be a sindi la organizing committee, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ kuwo kerekere walla kafoo ɲiŋ kafuɲoo ma, aniŋ elderlu walla alifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu bee be Salikeɲe saatewo kono, i bee be tentu la, i be jayi la. I be tenturoo niŋ jayiroo samba la KMC la Lord Mayor, Honorable Talib Ahmed Bensouda, i be a tentu la, i be a jayi la. Aniŋ mayoress walla musoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu mayor ti Banjul saatewo kono, Rohey Malick Lowe, i be a tentu la, i be a jayi la. West Coast Region la deputy chairman o meŋ be wo dulaa to, Brikama Area Council, i be tenturoo niŋ jayiroo sindi la a ma. KMC, Kerewan Area Council la chairman o meŋ Honorable Ma Lamin Bojang, i be jayiroo aniŋ tenturoo sindi la a ma. Député walla National Assembly member ti, entourage aniŋ kafu moo kummaalu meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ party leader be siloo kaŋ, i fintita moo wuli jamaa ka i la kanoo aniŋ lafoo yitandi UDP patiyo la. I ko i be a fo la le ko, i ye i tentu, i ye i jayi baake, baake, baake. Anduŋ i be a fo la le ko, i ye meŋ, i be looriŋ daameŋ, i be simfaa meŋ taa, puru ka kanoo aniŋ lafoo yitandi UDP la, i se continuer wo la, kaatu UDP le mu patiyo ti, meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka a support, UDP le se Gambiyanolu bondi noo, i ye kankulaaroo sindi moolu bee ma. I ko moo meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ kankulaaroo naati King FM, wolu le mu Momodou Karamo Njie aniŋ Wandi Fa Mbai, wolu bee mu PRO le ti, aniŋ a la deputy, wolu le kankulaaroo naati King FM. UDP, ko i be UDP toyaa la, i be moolu bee tentu la, i be i jayi la, moolu ye a loŋ ko wolu le maabeeta Salikeɲe mitiŋo to, i la kankulaaroo to i ye meŋ naa fee. Fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tente.